үлэлээтэ барҕа махтал буоллун Харысхаҥҥа. Онтон таайбыккыт курдук күндү көрөөччүлэр бүгүн киэһээҥҥи эфир эһигини кытта бу бириэмэҕэ бу чааска бииргэ буола кэллим мин Милена Борисова. Барыгытыгар үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр. Биһиги киэһээҥҥи эфиргэ буоларын курдук сахалыы ырыалары истэбит, сахалыы ырыалары ыллыыбыт уонна сахалыы ырыалары таайабыт. Күндү көрөөччүм, билэҕин дуо? Ким сахалыы ырыаны ордук истэрэ буолуой, ким сахалыы ырыаны ордук билэрэ буолуой? Биллэн турар, араадьыйа ыытааччыта. Билигин биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар радио ыытааччылара Тэтим Саха радиотын уонна Саҥа күн биэрии ыытааччыта Аскалон Семенов. Эмиэ Тэтим Саха радиотын ыытааччыта Кланура, ыччат онлайн айар радио радиотын ыытааччыта Долун Борисов. Үтүө киэһэнэн. Да, привет. Киһэҥҥэ эфирга киһэҥҥэ эфирга биһиги сахалыы ырыалары истэ, сахалыы ырыалары таайа кэллигит, эппитим курдук. Уонна оттон тутатына күрэх быһыытынан барарын быһыытынан тутатына жеребьевкалаан кэбиһиэхпин баҕарабын. Бу бастакы нүөмэрдээх олоппос, иккис нүөмэрдээх олоппос, үһүс нүөмэрдээх олоппос. Ким ханнык нүөмэри талбыт, ол олоппоско олорор. Уонна ол нүөмэринэн ырыаны таайар. Бу нүөмэрдэрбит бу тураллар. Бастатан туран кэрэ куоҕа кланураҕа иэхэ. Да, да, да. Так, так, так. Так, так, так. Икки. Кланура иккис нүөмэри таайда баһаалыста олорунан кэбис. Долун Борисов. Дьара. Аха, Долун Борисов ылар. Үһүс онно бастакы да. Үһүс онно үһүс онно бастакы хайын талаҕа. Опа. Аха. Бастакы да? Бастакы буолла. Бастакы. Бастакы. Долун бастакы олата Аскалон Семенов үһүс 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 нүөмэрдээх кыттааччы буолла. Дьэ, сөтөгүлүтүө кэһэнэн күндү кыттааччыларбыт баргытыгар барҕа махтал буоллун бастатан туран ыҥырыыбытын ылынан тиийэн кэлбиккитигэр оннуттан бу бириэмэҕэ бу чааска олус сэргэхтик, олус бэһиэлэйдик бириэмэбитин атаарыахпыт диэн хадары эрэнэбин сөп. Бу биһиги иннибитигэр күндү көрөөччүлэрбит көрөҕүт араадьыйа эдэр ыытааччыларын. Айар радио сахалыы онлайн радио саҥа бу арыллыбыта. Оннуттан саха тэтим радиотын бары бэркэ билэр булуохтааххыт. Сахабыт сирин араас муннуктарыттан истэр булуохтааххыт музыкальный канал ыытааччыларын сөп. Онотон көрөн кэбиһиэхэ нараадьыныттан дьон истэн билэр буоллаҕа дии. Онтон билигин Сахабыт сирин олохтоохторо ким саҥарарын, ким ыытарын дьэ илэ көрдүлэр диэн этиэххинэ. Дьэ көрөн. Туох солунааххытый? Сайыҥҥыта хата атаардыгыт? Сонун элбэх үлэ-хамнас кэлии барыы бөҕөтө. Сайыммын буоларын курдук олус тэтимнээхтик атаардым диэххэ наада атааран иһэбин. Барыта үлэ, кэлии барыы. Уната бу Миленаҕа барҕа махтал ыҥырбыкка. Хаддара Миленаны көрбөтөх ырааппыт. Дьэрэ, Акланура. Мен үлэ хамнас, сезон хаалан эрэр, эмиэ үлэ үөһүгэр сылдьабын, бырааһынньык неделя айы бырааһынньык диэби курдук. Бырааһынньык ытаҕын дии. Бырааһынньык ытабын, майтан оттон барабын кэлэбин. Бүгүн бу үлэбиттэн үрдү кэллим. Мен буллаҕына билиҥҥи туругунан чааһынай медицинскэй клиника администраторым үлэлиибин. Манна чаастаах үлэлиигин? Наһаа үчүгэй. Аскола тоҕолна. Тон үтүө киһинэн күндү киэҥ нэлэмэн Саха сири олохтоохторо мин уоппускаҕа сылдьабын. Бары үлэлээтигит. Отпускам бүтэн эрэр, сотору кэминэн эмиэ саҥа күҥҥэ көрсүөхпүт. Оттон отпуска отпуска ол гынан баран тэтим Саха радиотыгар иһин биир киэһээҥҥи пииргэ кэлэн ыытабын уонна оттон эмиэ бырааһынньыктары эмиэ ыытааччыбын. Радио үлэһиттэр буоларга быһыытынан хас биирдии ырыаны барытын тутатына билэр буолуохтааххыт диэн сэрэйэбин. Уонна биир да ырыаны олох уһата иликпитинэ таайаргыт буолуо диэн хайдах эрэ долгуйабын. Хайдах ырыалары бэлэмнээбиттэрэ буолуо дии саныыгытый? Мин долгуйаммын барытын умнаары гынным диэн. Онтон туох ыйытыахпын баҕарабын? Биир ата ыйытабын сөп ыытааччы, араадьыйа ыытааччыта хайдах буолуохтаах? Радиотааччыта то биллэн турар аан бастаан куолаһа буллаҕа дии. Куолаһын көрүнүөхтээх, куолаһын харыстыахтаах уонна хаамый главное дикцията үчүгэй буолуон наада. Четко били этэргэ диэри уччалай эттэхмэ четко ясно хаҥырыахтаах. Аха. Сөп. Онтон Кутталыгыт. Билигин холобура урут радио ыытааччыны олох көрбөттөр этэ дии. Билигин үйэ хаамыытынан, үйэ тэтиминэн хас биирдии радио ыытааччыны дьон көрөн да билэр буолла. Онон куолаһынан эрэ истэн билэллэр этэ буолла. Ээ бу асколун эн саҕараан дуо диэхтэрэ эбитэ буолуо да. Онтон билигин отто хас биирдии ыытааччыны көрөн билэллэр. Дьэ, жеребьевкалаатыбыт. Бастакы түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Бастакы түһүмэхпит категория, бастакы категориябыт аата дьол диэн. Хас биирдии дьоллоох киһи дьоллоох буоллаҕынан ырыаны ыллыыр. Ырыа бөҕөтүн ыллыыр, ырыа бөҕөтүн айар, оннуттан дьол туһунан олус элбэх ырыалар бааллар. Бастакы ырыаны таайар Долун Борисов. Бастакынан Бастакыны нүөмэрин тайбыт буоллаххынан, эн жеребьевкан бастакы нүөмэрди, ол аата ырыаны бастакы эн таайаҕын. Аха, ону бастакы нүөмэр үчүгэй бытты дии. Аха. Үчүгэй дии. Бастакынан талар. Үһүс нүөмэр үчүгэй. Аха, дьэ, бастакы ырыаны истэбит. Стоп. Аха, этэбин да. Этэҕин. Дьоллоох эбиппин. Моисей ырыата олус үчүгэй ырыа хит буолбут эрэ диэххэ наада. Самай сеп! Бастакы баал барда күндү доҕоттор. Кыайдым да мен уже. Мен кыайдым да. Эн кыайдың. Олус үчүгэй. Иккис иккис ырыабытын истэбит. Күндү доҕоттор Кланура тайар очерата кэллэ. Кланура тайар. Биллим. Кырдык. Анатолий Горохов «Дьоллоох буолуох» диэн ырыата. Анатолий Горохов «Дьоллоох буолуох». «Дьоллоох буолуох» диэн ырыата. Автордарын билэҕин? Анатолий Горохов авторскай ырыата быһылаах. Саамай сөп. Күндү көрөөччүм эппитим курдук, сэрэйбитим курдук, араадьыйа ыытааччылара ырыаны тутатына таайаллар эбит дии. Дьэ билигин үһүс ырыабытын истэбит, таайар Аскалон Уустук ырыа кэлэрэ буолуох эдэр эрдэх. Oh, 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 ah. Ким диэн категорияны? Со, стоп, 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 стоп. Ага. Ырыата барас. Чотон жол диэн быһылаах дии. Отон бырастыы гына күндү Дьиҥинэн дьиҥинэн истибит ырыам Истибит ырыам да? Анан баран долгуйан ити марын хэрибитим курдук уустук ырыаны талан хайаатылар быһылаах. Эн санааҕар уустук ырыа? Хомойуох иһин таайбатым. Сөп. Халкы таайар долун уочарата? Аа, бу буллаҕана бу ырыаны истибитим диэххэ наада. Бу ырыаны истибитим, элбэхтэ истибитим. То этэргэ дылы бу ырыаны хуруйбутум да диэххэ наада. Бэм ырыам тэбээтиэрдэ дьол дьол Долун ырыата болун Борисов бэйэтин авторский ырыата болун. Дьол диэн ырыа. Долун долуҥҥа баал. Сэ Кыайдым да. Долун билигин бэйэтэ таайар очерта кэллэ. Күндү көрөөччү мөрөй чөрөй. Төрдүс ырыа. Мин санаабар олус судургу ырыалар. Стоп! Дьэрэ. Биир, икки, Манна били тоох иһин хайын сөпту семейный игин тоох вопрос онньоҕо. Подсказка хараххана подсказка. Күндү көрөөчүм Долун Борисов мен бииргэ төрөө быраатым. Аһаакыччам Тайбата. Кланура? Антон Нарьяна Куокуонан Наговицын Дьоллоох эрэ буол. Дьоллоох эрэ буол. Кланураҕа баал. Самай сөп. Кланураҕа тайтарар Кланура тайар очерата кэллэ. Салкы бардыбыт. Бэһис ырыа. Стоп. Кланура. Билиҥҥи туругунан хаамы хитрые диэтэхпэ сыспатым булу Максим Дмитриев дьол диэн ырыата. Самай сөп! Кланураҕа бал. Аскалон сайар очерата кэллэ. Дьэ күндү доҕоттор рекламаҕа диэрэспейде. Дьэ. Таайа оҕус. Николай Никифоров. Стоп! Николай Никифоров. Дьол. Дьоллоохпун диэн. Дьоллоохпун! Дьоллоохпун диэн! Күндү көрөөччүм, күөх экраҥҥыттан ыраатыма, олус интэриэһинэй биэрии буола турар. Реклама. Күн көмүс бутаҕын Ый сарыал сырдыгар талаһан. халлаҥҥа көрөөччү сандара кытыста Кыйыһарыы умайбыт кутаҕа толбут исолланар Сүрэхтэр холбоон уулаллар Кылгас да түгэҥҥэ таптал төлөнүгэр Кустаран ылаллар Сугунуур сулугун ардаҕа Сураллан суһумну сандарар Кырылас көмүстүү кырпаҕа Кытыста үрүҥ күн умайар Сырдыктан тэйиччи күрэри куракай олохтон куотары Түүҥҥү халлааҥҥа көрөөччү сандара кытыста Кыыһары умайбыт кутаҕа толбут исуланнар Сүрэхтэр холбоон уулаллар Кылгас да түгэҥҥэ таптал төлөнүгэр Кустаран ылаллар, ылаллар. Сырдыктан тэйиччи күрэри куракай олохтон куотары Түүҥҥү халлааҥҥа көрөөччү сандара кытыста кыыһары Умайбыт кутаҕа толбут суланнар Сүрэхтэр холбоон уулаллар Кылгас да түгэҥҥэ таптал төлөнүгэр Кустаран ылаллар, ылаллар. Ирена Файрушина ый күҥҥэ талаһар. Иренаҕа барҕа махтал буолуохтун. Онтон күндү көрөөччүм бу ырыа автора, хоһоон автора Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгиттэн төрүттээх Надежда Николаева буолар. Ырыа мелодиятын Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх талааннаах ырыа суруйааччы, ырыаһыт Инна Донская Даяна буолар. Бу ырыаны Инна 2017 сыллаахха суруйбута. Ирена толоруутугар бу ырыа Үрдэл национальный музыкальный бириэмийэни ылан турардаах. Инна ырыаларын Инна ырыаларын билигин олус элбэх ырыаһыт ыллыыр, олор быыстарыгар мин эмиэ баарбын, оннуттан маннык ыркэрэ, ылбаҕай ырыалар олус элбэхтэр. Онуттан күндү көрөөччүлэрим бастакы түһүмэх түмүгүнэн ким хас бааллааҕын көрөбүт. Дээрэ. Долун Борисов 2 баллаах, Кланура 3 баллаах, Аскалон Семенов 1 баллаах, Аскалон Семенов. Аскалон Семенов кытаатыаххын наада. Мен хадыр ийин олох олус элбэх ырыаны сразу тутатына таайара було дии санаабытым, онон хадыр ийэхэ исрөхпүттэн ыалдьа олоробун сеп. Туох туох барыта күҥҥэ талаһар. Үүнээйи, дьон-сэргэ, киһи барыта күҥҥэ талаһар, ый күҥҥэ талаһарын курдук билигин кэлэр категориябыт аата күн диэн буолар. Ырыа тылыгар күн диэн тыллаах буолуохтаахтар. Онон күндү кыттааччыларым кытаатыахайын истиэхэйин, көрөөччүлэрбит эмиэ өрөйүн-чөрөйүн күөх экраҥда чугаһаан бастакы ырыаны Долун Борисов таайар. Дээрэ. Стоп! Ырыата кэлэрэ чугаһаата. Баар дуу? Хуох ада. Олох хуох. Күн диэн ааттаах ырыа буһалааҕата. Бу, бу билигин аҕай ылламмыт ырыа авторын мелодията диэн чугаһата хатаатым. Таайбата Кланура таайар. Мен эмиэ таайбатым ээ. Дуо? Аскалон эйиэхэ баар дуу? Мен эмиэ ханна эрэ истибит курдук этим гынан баран Толорооччу. Истиэххэ эрэ Өссө халгыы биирдэ көрөөччү истэн бүччүм. көрүөххэ Нэрэ диэн. нэрэ. Куолаһа иһиллэн ылла. Чэстиэхэйиҥ. Санитай. Ким да таайбата. Санитай. Аха, Санитай куолаһа баран хаалла. Десер Санита Ай Инна Донская мелодиятыгар, тылларга мелодиятыгар бырыаны толорор күн диэн ырыата буолар. Хомойуох иһин ким да таайбата, кимиэхэ да баал биэрбэппит. Онтон билигин икки сыран истэбит планура таайар уочарата. Стоп! Дьэрэ? Эдэр ырыаһыт толорор быһалаах дии санаатым. Ээ, билбэтин да. Кланура тайбата, Аскалон Семенов илиитин көтөҕөн аялар. Дьэ. Дьэрэ? Күннэй Джида уонна Ый суола. Дьэрэ? Ким ким диэн этэй тохтон билигин хеп билигин баар этэй биле долгуйаммын умнан кэһэбилигин ый категориян көр күн ый күн диэн хо туох диэн аха этэн ис күн күн күлүгэ. Күн күлүгэ. Күн күлүгэ диэн. Аха, Аскалоҥҥа баал күндү көҕөттөр күннэй Джида Мария Алексеева тылларыгар күннэй мелодиятыгар күн күн күлүгэ диэн олус кыраһыабай ырыа буолар. Онтон билигин дьэ үһүс ырыабытын таайабыт Аскалон бэйэтэ таайар уочарата. Истибит. Хайаатар да билиэхтээххин бырыаны. Стоп! Дьэрэ, бар ду? Биир, икки. Суох. Суох, долуҥҥа бар. Миэхэ эмиэ суох адаалох. Өйдүү хатаатым даҕаны киирбэтэ. Кланура? Миэхэ эмиэ уоҕа. Ээ, чахада халкы истиэхэйиҥ эрэ. Эрэ. Куолаһын истэн көрүөх. Иһиттигит ти куолаһын, куолаһын, куолаһын иһиттигит. Кэрэҥ арыллыр. Оҕоҕо аналлаах ырыа дьиҥэр, кэрэҥ арыллыр, осколон ол кэрэҥ ары олус үчүгэйдик билэҕин диэн этиэххэ наада, бары да билэҕин. Мин билэбин. Эйиэхэ кыратык сыһыаннаах диэн этиэххэ. Осколоҥҥа сыһыаннаах. Отут сыһыаннаах буолбатах эбит, сымыйанан эттим. Сыһыаннаах. Сыһыан Билэр дьүөгэлэрбин барыларын санаатым. Сөпчө таайбатыгыт истиэхэйиҥ ырыаны күндү көрөөччүм таайдын дуо диэн ыйытабын. Сөп күн сол толоруутугар кини авторскай ырыата күнүм күнүм диэн ырыата дии. Күн сол бырастыгын. Дии, олус билэр ырыата дьигинэ. Бырастыгын билэр этим ээ. Мин эмиэ билэр этим, пожалуйста. Дьэ, бырастыы гынарын гымматын билбэтим. Ол эрэн төрдүс ырыабытын билигин таайабыт Долун Борисов таайар уочарата кэллэ. Стоп! Ожа, кыртык Хайа билбэтин да? Мин билбэтим ээ. Оо, билбэтэх. Куолаһын сүтүм булар билип. Хото куолаһын итэхэ да билэҕин буллаҕа дии. Ол иһин куолаһын олох иһитиннэрбэп. Кланура, еха баады Кланура? Хайдах эрэ Аскалон Павлов индиэхин баар. Саамай сыыһа. Мен этебин да. Дьэрэ Аскалон Семенов эһиэхэ билигин хаһыатын дорҕоонноохтук этиэҕэ. Василий Новопережий толорутугар Күн көмүс диэн аттаах ырыа. Катя Черкашина тыллара, мелодията. Саамай сөп. Простыгын, баскы простыгын. Простыгын тагытта олорон. Өйдөөн хаалбыппын. Аннык. Билэр эрим, билэр эрим. Долун оттон бырын турурааччыгын ду? Хан турорам буллаайа. Оло билэр эрим дьигинэн. Тоҕо билбэтим де хагаланыгыттан. Биһи буллагана били хагаланыытын быһааччыбыт. Оо. Били тута ытылыттан барар гына иһитинэр эбит. Кыт дьигинэн. Биһиэхэ тэтим саха радиотыгар эмиэ иннин кыратык били бириэмэтигэр тахсарын курдук гына быһан биэрэбит. Ол иһин били хорох ырыалар хаамай били хаҕаланар били аккордтарын били истибэккэ хаалыахпытын Дьэ бэйэҕитигэр чэпчэтии бэйэтэ оҥосто хатаатыгыт. Ону мин олох көмүскэн хатаатыт, онон мин олох аахсыбаппын. Сөп дьэрэ салхыы кланура тайар уочарата күндү көрөөччүлэрбит истэбит ырыаны. Стоп! Дьэрэ? Ой, эппиэт хуоҕа. Хаамай араажы ытааччылары таайыахтара диэн аабытым дьэ. Хайда? Хаатар вариант истибэтэх ырыаты Аскалон тайар. Ханнар истибит, мин истибит ырыам, Гынан баран чэпчэтии хуох. Чэпчэтии хуох долун. Долунга чэпчэтии авторская ырыати. Авторская, да. Кирбэтэ олох. Кирбэтэ да, халқы истэбит. Ырыһытын туһунан туһармын. Аха, факт. Эр киһи. Махтал. Эдэр ырыаһыт киһи. Отон холоро аранжировкаттан таайыхытын сөп буллаҕа дии. Хаддар характері кырдык бар аранжировкатыгар. Уоннаттан саамай маннык патриотичный ырыалары, түмэр ырыалары ыллыр ырыһыт диэтэхпин сыспатын булот. Кэскил Баишевта. Бирге эттибит. Кимиэхэ да баал биэрбэт. Хадыр наһаа күүстээх. Справедливо. Ырыа аты ким диэни оттон? Ырыа аты? Эттэххитинэ? Күн. Түмэр күн индия булу. Истибиккит да? Билэбин! Стоп, дьэрэ. Билэбин! Истен аабырын истен. Дьэ, истибиттэр бары истибиттэр ба билэллэр. Кэскил Баишев ааптарыскай ырыата Күн дьоно диэн ырыата. Бу ырыатыттан олох истэн билэр киһи элбэх буолуохтаах. Кэскил Баишев творчествотын сүгүрүйээччилэрэ тутатына таайбыккыт буола диэн сэрэйэбин. Наһаа хомолтолоох алтыс ырыаны истэбит. Аскалон Семенов таайар уочарата. Аха. Долун тайда быһыла. Биир. Стоп. Дьэрэ. Хайдах эрэ гынан сыыспатах Биир. киһи диэн хэп. Икки. Радивер эбэтэр Кассиор Карманов. Сыыһа. Долун. Радивер бытахта. Ким? Бүттүбүт онон диэн. Биир. Мен Харысхан Мойтоханов диһанатым. Диһанатын? Эрээри Харысхан Мойтоханов да да. Этенис. Тай. Буотах билин ата гыллам истеги. Категория ким диэн көр. Күн диэн. Күн диэн Харысхан Мойтоханов. Харысхан Мойтоханов толоруутугар күн диэн эрэ буолар күндү көрөөччүм күөх экраҥҥыттан ыраатыма олус сэргэх биэрии буола турар рекламаҕа кэннитэ көрсүөхпүт. Эн тускар сүрэхпэр таптал умайар Эмискэ мин олохпор киириҥ Күндү көрөөччүм, Кланура толорутугар Сардаана диэн ырыанын рекламаттан кэллибит. Билэҕин, кыс курдук кэрэҕин. үчүгэй Сардаана диэн ырыаны ыллаата. Онтон бу ырыа бу аҕыйах сыллааҕыта олох супер-хит буола сылдьыбыта радиоларга диэтэхпинэ олох сыспатын буолуо олус элбэх киһи бу ырыанан үҥкүүлээбит буолуохтаах Лотто Кланура бырыаҕын ыллааҥын олус элбэх түһүлгэлэри киэргэппитин. Оннук курдук аха. Аха, онтон Бу ырыа миэхэ буллаҕына улахан сыанаҕа тахсарбар били кынат курдук буолбута бырыам. Онон түгэнинэн туһанан доҕорбор, атаспар бу ырыа мелодиятын айан биэрбит биир дойдулаахпар Василий Татаринов хоту уолаҥҥа махтаныахпын баҕарабын. Бу кини маннык наһаа үчүгэй мелодия миэхэ бэлэхтээн бу маннык киэҥ эйгэҕэ бу ырыа билиннэҕэ дии. Олус үчүгэй. Олус үчүгэй. Онуттан хоту уолаҥҥа бу билигин Аммаҕа эмискэ үлэлии-хамныы айа-тута сылдьаллар дьиэ кэргэнинэн олус элбэх ырыа автора буолар. Онуттан ырыа суруйарын таһынан кини аранжировка оҥорор. Бу ырыа аранжировкатын эмиэ кини таҥан оҥорбут буолуохтаах дии. Дьэрэ күндү доҕоттор, икки түһүмэх түмүгүнэн кыттааччыларбыт хас бааллаах эбиттэрий? Көрүөхайыҥ. Дьэрэ көрөбүт. Долун Борисов үс баллаах, Кланура үс баллаах, Аскалон Семенов үс баллаах. Дьэрэ тыҥааһыннаах кирси. Тэҥнэһэн иһэллэр дьэ ким ким бирин тайбыт ол чорбойон иһэр. Онон кытаатын кулгааххытын өрөтүн чөрөтүн диэп булан буллаҕа дии сөп. Наһаа үчүгэй киһи сүрэҕин сылаанньытар ырыаны иһиттибит сөп. Ол иһин билигин кэлэр категориябыт сүрэх диэн буолар. Сүрэх диэн тыллардаах, сүрэх, сүрэх ис хоһоонноох ырыалар буолаллар. Бастакы ырыаны истэбит таайар Долун Бориса. Дьэрэ. Баһалыста чэпчэки баайы кэлэрэ. Дьэрэ. Стоп! Олох куолаһа кытта кэлэн ылыах курдук аранжировкатын кытта тэҥҥэ. Бу, бу баар курдук да? Бу баар курдук. Олох, олох өйбөр туох да киирбэтэ. Мин таайабын. Тайбатын дьо. Олох киирбэтэ. Кланура. Истибит ырыам, he? Истэҕин да алла. Эрээри толорооччу тулумна кэбистим. Хайдара байбал эмэпти. Тайбата аскалонка биэрэбит та. Биэрбэппит та. Аскалон тайар. Ирена Файрушна, сүрэх, сүрэх эн устун. Ангелина Файрушна мелодиятыгар бу репетиятын ырыатын ыллыыр Сүрэх диэн олус кыраһыабай ырыа. Ирена Файрушна толорутугар. Иккис ырыаны таайабыт, тутатына Кланура таайар очарата. Осколон бартын биллер Дьэ билэр кэлэн эрэллэр диэбит. Кланура кыратык иһитиннэрэ суох. Стоп! Дьэ, Кланура, уотурун күбэҕэ буолла. Олох истибэтэх ремонт. Snow Voice бөлөх. Сүрэхпинэн тайдын, сүрэхпин тай. Сүрэхпин долгуттун. Авторын билэҕин? Во, во, во. Манын күлээхтэр этэ. Ахсаамай сөп Кланураҕа Баал, көрүн уолуттан Өссө күлэн көрүү күчүк. Өссө күлүүрүм Көрүн. Ай, кайканаашыгай. Тэбэһэс киирэн да буолду. Дьэрэн күлээтибит даҕаны, ырыаны да таайдыбыт. Күндү көрөөччүм, салгыы үһүс ырыаны таайабыт. Таайар Аскалон Семенов. Таайдым. Стоп! Аскалон Семенов таайда. Аха, быһыла. Сүрэхпэр тыллыбыт сибэкки. Ай, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Ника толорутугар. Толорутугар авторын билэҕин дуо? Далаана. Далаана тылларыгар Алексей Абрамов мелодиятыгар, Алексей Абрамов аранжировкатыгар ырыа буолар сөп. Күндү көрөөччүм эн эмиэ тайдың буолуо диэн сэрэйэбин, олус кырыһыбай ырыа буолар Ника толорутугар. Аскалоҥҥа бал! Аргыый аҕай баалбытын эбэн эрэбит. Билигин долун таайар уочарата ырыаны истиэххэйиҥ. Бал наада дьигинэ. Уу, дьэ бу биллэр ырыа. Дьэрэ. Истиэххэ, истиэххэ. Айар радиоҕа холбоччубут буолуо дии. Стоп! Тыһыыр аҕай этэ дии. Айар радиоҕа. Истибитин да. Таайабын дуу, Хайа. Клонураҕа Клонураҕа шанс берэн. Мээнэ шанс бербэт. Мин Аскалоҥҥа шанс бермем. Истибитим эрэн. Аскалон шанс ылан ылан бараҥы туран атепете. Сүрэхтэри булсуһан, сипсиһэн кэпсээтэн, Сардана Поскачина уонна Леонид Готовцев. Самай сөп Аскалоҥҥа баал шанс баҕаталан таайда. Николай Поскачин мелодиятыгар Уйгулаана Саха сирэ тылларыгар Сүрэхтэр булсуһан диэн ырыа буолар эмиэ олус үчүгэй кыраһыабай ырыа буолар. Мин биир бэйэм бу ырыаны олус сөбүлүүбүн эмиэ. Радиоҕа иһиттэхпинэ хайаатар даҕаны улаатыннарабын сөп. Дьэрэ салгыы ырыанын таайабыт таайар Кланура. Хаамай хөбүлүүр ырыам бу. Стоп. Саамай хөбүлүүр ырыам, Дьэрэ? хаамай хөбүлүүр ырыаһытым Дьулустаан Чурчанов Сүрэхпин уоскутуй. Самай сөп клонураҕа баал. Авторы билэҕин да? Авторская ырыата. Авторская ырыата. Самай сөп клонураҕа баал. Сүрэхпин уоскутуй диэн Дьулустаан Чурчанов. Самай үчүгэй дьэрэ Аскалон таайар уочарата кэллэ. Алтыс ырын истэбит доҕоттор. Мин биллим. Стоп. Нэрэ? Тайбатах буолуом бу да. Дьэ. Мэник сүрэх. Дьэ. Владимир Дорбидонтов уонна билиҥҥи кэм биир саамай чаҕылхай мелодиһа Катя Черкашина. Катя Черкашина. Мэник сүрэх. Екатерина Тиэхэй Черкашина. олус үчүгэй. Аа, үчүгэй Хит, хит. Супер хит. Алыс үчүгэй. Дьэрэ. Şu барыны холбаар. Хайдах эбити маннык холор бу күрэҕи радиоҕа ойнотор булаккыт дии. Аха. Онтон бэйэҕит кэлэн манна радионан буолбакка күөх экраныҥы олорон таайар. Аха, олох кыра бэйэмнэхпит. Туох оонньууга эрийдим хэп. О, дьэ олох истээччи буоламмын эрийдим, ол аатаан тиийбэтим эрэ. Олус элбэх киһи эрийэр эбит сөп. Онно дьэ билбитим, маннык курдук элбэх киһи кыттар эбиттэн. Ол кэнниттэн дьэ олох истээччилэрбин өссө Онтон күүскэ сэрэйэн таптаабытым. көрүөххэйиҥ, төһөлөөх элбэх киһи Саха сирин муннугуттан бу биһиини кытта тэбис-тэҥэ ырыалары таайа олороллоруй? Төһөлөөх элбэх киһи тэбис-тэҥэ ыллыы уонна Дьиэ. үҥкүлүү олороллоруй? Оннук буолбат да күндү көрөөччүм. Оннук ээ. Олус үчүгэй. Онтон туохха Милена эппитин курдук Билигин радиоҕа били биһиги истээччилэргэ таайтарар буоллахпыт. Одьа хайдах таайбатылар дии бэйэбит били маннык испитигэр аҥарабыт. Онтон бу күөх экран нөҥүө олорон эрэ олох бэйэбит били долгуйан буккуллан хаалар эбиппит. Олох ураты атын эбит. Алыс үчүгэй, онуттан күндү көрөөччүм, күөх экрангыттан ыраатыма. Олус сэргэх, күлээх, тэтимнээх биэрии буола турар. Реклама кэнниттэн хайаатар даҕаны көрсүөхпүт. Үчүгэйи ыйдаах түүн тыынан устар үрэххэ эрчимирдэ эн күлүк эрдэн биэрэн истэххэ Тугу эмэ санаары Айсаҕа барҕа махтал буолуохтун олус кэрэ кыраһыабай ырыаны ыллаан барда Аркадий Алексеев мелодиятыгар Николай Попов тылларыгар. Попов Николай Васильевич ордук студенныр сылларыгар дириҥ иэйиилээх хоһооннорун суруйбута. Ол кэмҥэ суруйбут рукопистара илииттэн илиигэ бэриллэ сылдьаллара. Ол сылдьан Аркадий Алексеев илиитигэр түбэспитэ. Биир интэриэстээх, биир дьулуурдаах, айар үлэ умсулҕаныгар сылдьар сылдьар ыччаттар, эдэр дьон тутатына доҕордоспуттара. Ол түмүгэр Аркадий Алексеев истиҥ иэйиилээх ырыаларын суруйбута студент доҕорбор, сэбирдэхтэр, суолга ыйдаах түүн, күһүҥҥү серенада, киэһээҥҥи сэргэлээх, доҕорбор, күннээх Амма, сааскы вальс уонна да атын ырыаларын суруйбута. Бу курдук уостан түспэт ырыалартан биирдэстэрин Айса олус үчүгэйдик толорон ааста. Күндү көрөөччүм эмиэ тэҥҥэ ылласпытын буолуо диэн сэрэйэбин. Аллараа ырыа тыллара тахса турдулар. Уоннаттан бу курдук тэбис тэҥҥэ ыллыһар бу ырыаһыты кытта тэбис тэҥҥэ ыллаһар, тылын барытын ааҕар олус үчүгэй буолуохтаах диэн сэрэйэбин сөп. Уоннаттан күндү доҕоттор билигин түмүкпүтүн көрүөххэйин ким хас баалаах баран иһэр. Пожалуйста. Долун Борисов 3 баллаах, Клонура 5 баллаах, Аскалон Семенов 7 баллаах. Ты, Аскалон ситэн ылбытти. Клонура эмиэ баалын эппит, Долун икки харыс хамсаабатах. Өттөте үҥкүүлээн бистим. Үҥкүүлээн кэбистин да? Үҥкүү иһин баал береллere боллар Оо, дьэ. Аңа киллери быраабыла киллери ханаада дии ханаат. Долун биһи дьиэ кэргэҥҥэ саамай кырабы саамай эһээхиччэбит буолар. Шаарай Маарай диэн киһи. Маарай Шаарай диэн киһи диэн таптааччыбыт. Ини ситэ таптаан киһи бонсе. Дьэрэ күндү доҕоттор билигин түүн диэн категория киирэбитсэ. Наһаа үчүгэй ырыаны иһиттибит. Ол кэннэ хайаатар даҕаны түүн диэн категория киирэбит. Билигин Долун ырыаны таайар. Түүн диэки Бастакы ырыаны истэбит. Хайаатар даҕаны таайыахтааххын дии саныыбын. Эн кинини бэккэ билэҕин. Стоп! Тайбатын да? Илиибин үөһэ көтөхтүм мин. Юрий Григорьевич Платонов аатынан Саха государственнай эстрада театрын Артыыһа. эдэр артыыһа Долун Борисов буолар эн коллеган. Мин коллегам ыллырда. Мин Асколон Семенов элитин көрөтөн аҕай олорор. Бесконечно кэтэһэр кыаҕым суох. Этэн көрүөхпүн сөп. Этэн көрүөххүн сөп. Түүн туһунан ким ыллан сөбүй данна? Биир. Люси бодахта. Люси. Да? Люси. Люси ыллыр. Аха. Аха. Категорияҕын көр. Түүн диэн. Түүн диэн ырыатынан Люси биһиэхэ ыалдьыттаан ааста күнү доҕоттор. Түүн түүл диэн Түүн түүл диэн ырыата. Люси! Долуҥҥа кыра мафия тобохтоох. Аха. Оҕом олох таймарын айын. Иван Константинов тылларыгар Люси бу мелодиятыгар сэ. Аха. Аха, Люси бит лапы была. Долун Борисовка бал Люси толорутугар сэ. Люси! Дьэ. Ынырык мактанным бу Люсига. Икки сырыатын таайабыт. Кыланура таайа. Икки сырыатын таайабыт. Дьэ бырыны билбэт киһи суох буолуохтаах. Стоп! Ой, Стив Пайрым, Истибит ырыа. Юрий Платонов батахта. Дьэ, Кланура, дьэ, Умнан кэбис. Аскалон. Долун этэн көрөр дуу? Хо, Мин таайдым. Мин таайдым. Эн уочаратын оттон Мин таайар таайбатахпына олох аньыы диэби Аньыы курдук. диэби курдук. Бу Байбал Сэмэнэп. Ким юу? Түүн үөһэ диэн. Байбал Сэмэнэп диэн Саха аҕалар. Республикатын үтүөлээх Хатты билэни. Паабата. Ол иһин долуҥҥа биэрэ сатаатым. Саамай сөп, саамай сөп. Аҥарын биэ биэр. Байбал Сэмэнэп толорутугар Онтон түүн холобура үөһэ диэн бу биир авторскай баалбын ырыата буолар. кимиэхэ эрэ биэриэхпин сөп. Кимиэхэ да биэрбэккин эн таайдыҥ, таайар уочаратын кэлбитэ, Таайар эйиэхэ сөп. баал. Дьэрэ салкы үһүс ырын таайабыт Аскалон Семенов бэйэтэ таайар уочарата кэллэ. Аскалон И Павлов стоп. тылларыгар, мелодиятыгар Күһүҥҥү тыллаах тымныы Саамай сөп. Умсуура толорутугар. Ылла, ыллы түсер. Бу минус да? Ыллаһый. Билин кэлиэҕэ. Күһүҥҥү тыллаах тымныы хараҥа түүн Үчүгэй, саамай сөп. Умсуура толорутугар. Тыаллаах түүн диэн ырыатын иһиттибит Баскалон Павлов авторскай ырыата буолар. Эмиэ биир тыымпыттан төрүттээх талааннаах ырыаһыппыт, киэҥ туттар ырыаһыппыт буолар буоллаҕа дии. Аха. Төрдүс ырын таайабыт, Тайар Долун Борисов. Таайабын диэн. Аранжировкатынан биллибит. Эпа. Стоп. Ага. Этэн аһарбыппыт курдук радиобытыгар били ырыа иннитин хоробугар буолааччы билэбин буллаҕа дибит да билэр ырыам аха онно ти истибитим диэххэ наада гынан баран олох бу өйбөр кэлбэтэ кэлбэтэ клонураҕа шанс эр киһилдир киһилдир Эрхан бодахт. Суох. Аскало? Ити пэм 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 диэбититтэн Тайдаххына? Юрий Платонов. Сыһа алкыс дебит. Алкыс дебит. Долун тайыр очерда. Стоп. А, мин этэбин? Долун тайыр очерда кэллэ. Биллим. Долун долун. Биллим. Долун тайыр очерда. Мен очердым. Коллег, дорогие уастабылаах коллегалар. Баһаалыста. Мин таайым. Өссө үйдө холбут. Куолаһа майгынаттым аҕай даҕаны олох сыыһарым буолуо диэммин куттанабын. Калануураҕа шанс биэрэбин. Да? Аха. Өркөн. Аха. Өркөн. Өркөн толорутугар. Түүн уонна ким эрэ диэн этэ. Түүн уонна түүн. Саамай сөп. Сайа тылларыгар, өркөн мелодиятыгар Түүн уонна түүн диэн эрэ. Клонураҕа баал. Хайдах таайбатын да ол. Ата сөрүөм. Дьиэҕэ кэпсэтиэхпит ини. Киини позорга киллэр. Наашыга күндү доҕоттор билигин салхы ырыаны Клонура тайар уочарата кэллэ. Истэбит. Радивер Замир Косер Карманов Аптах түүн диэн Мигинин санырын до түүнүн сонньуя Апын толкуйдурун до менин доңньуя Радивер Замир Косер Карманов бары холбоон мелодиялары бу Радивер тылларыгар эн уонна түүл диэн ырыа буолар. Олус кыраһыабай ырыа супер хит диэтэхпинэ сыыспаппын. Кланураҕа баал күндү доҕоттор. Дьэрэ, бу категорияҕа бүтэһик ырыаны истэбит. Таайар Аскалон Семенов. Болҕойон истиэхэйиҥ. Стоп. Ой, ырыата барас. А, ырыата барас. Ырыата барда. Атын ырыаны холбугут тачы. Дьэрэ, Аскалон тайар очаратын. Тайбат эбит ту. Биир, икки, Хоруйум суох. Хоох долуҥҥа барда. Түүн диэн аттаах ырыа. Дьэрэ. Аха. Бал аҥарын ыллым. Уже кыйдым диэххэ наада. Ким толорор ыттан? Эр киһи толорор. Уонна буллаҕына туох. Түүн түүн Эр киһи авторскай ырыата. Аха. Авторскай ырыата. Эти? Аха. Этени соттон. Кыйдым да. Этете ырыата атын эти. Бу элбер келбете. Келбете. Ырыатын атын эте түүн диэн буолар. Айыы уола да. Айыы уолун толоруутугар түүн диэн ырыа буолар. Долуҥҥа баалла биэриэхэйин. Чарай маарай диэн киһи. Чарай маарай диэн киһи. Аха. Дьиэ кэргэн баар буоллун. Наша Дьэ бу Айыы уолун ырыатын иһиттибит түүн диэн ырыа буолар сеп. Онон бу категориябытын түмүктүүбүт күндү доҕоттор сеп. Тоҕуһуону сыллар бүтүүлэригэр бэрт сонун, аныгы тэтимнээх ол эрээри киһи дууһатын таарыйар ырыалардаах эдэр уол күөрэйэн тахсыбыта. Кини аата Александр Самсонов Айыы уола. Киһиэхэ тиийимтиэ, судургу тыллардаах олох, айылҕа, таптал туһунан олус истиҥ ырыалары дьон-сэргэ биһирээбитэ. Айыы уола төһө да кылгас олоҕу олордор, кини айан хаалларбыт ырыаларын билиҥҥэ диэри истэбит, тэҥҥэ ыллаһабыт. Категориябыт аата Айыы уола ырыалара. Сэ, бу категориябыт барыта Айыы уола ырыалара буолаллар. Айыы уола бары билэргэ курдук өрүү авторскай ырыаларын ыллыыр этэ. Биһиги билигин Айыы уолун ырыатын толорор атын ырыаһыттар ырыаларын таайыахпыт. Өйдөөтүгүт да? Онон эһиги бу категорияҕа ырыа аатын таайыахтааххыт. Онно баал буолар. Сэ, дьэрэ бастакы ырыабытын истэбит, таайар Долун Борисов. Ой, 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 ой. Айыы уола. Аха. Дьэрэ, бастакы ырыаны сибидэ холбуохайҥара күндэ оҕоттор. Оу. Дьэрэ. Дьэрэ, бу ырыаны билбэт киһи суох буолуохтаах стоп барда. Эн. Эн доҕорум бу хараҥа түҥҥэ барыахха бу сулустаах түҥҥэ иккен сэргэстэ. Говори Макаракида. Бэлэхтэн миэхэ бу түүнү бэлэхтэ, бэлэхтэ ол сырдык умайар сулуһу. Эн биһи, эн биһи бу түҥҥэ иккэбит. Эн уонна мин бу түҥҥэ дьоллоохпут. Ай, кача. Ай, ким ырыатын аата? Бэлэхтэ, саамай сөп долуҥҥа бал. Ырыатын олох ыллаан, олох ыллаан, олох ыллаан хайаата сөп. Дьэ, салгыы ырыаны истэбит, таайар Кланура. Таайдым. Таайдын да? Ийэҕэ махтал. Айыы уолун. Аха. Айыы уолата ырыатын барын таайабыт дии. Ийэҕэ махтал диэн ырыаны. Ийэҕэ махтал диэн ырыата. Аха, сөп, саамай сөп бу ырыаны Сайына толорор бу билигин истэбит сөп. Ламураҕа баалы биэрэбит хайаатар даҕаны. Ийэ туһунан олус иэйиилээх ырыалар бааллар. Онтон Айыы уола бу ырыата биир бастыннартан диэтэхпинэ сыспатым буолуо доҕоттор. Олус кыраһыабай ырыа буолар. Дьэ, Кланураҕа баал биэрдибит. Салкы үһүс ырыаны таайар Аскалон Семенов. Болҕойон истиэхэйиҥ. Аха. Бу ырыа быйыл олус элбэх истээччи кутун-сүрүн туппута. Уонна саамай сүрүнэ бу казах уолаллыыр. Кенжебек Нурдолдай Сардана диэн ырыаны. Саамай сөп. Аскалоҥҥа баал. Бу ырыаны толорбутугар дьон-сэргэ олус дьон-сэргэ сэҥээритин өссө төгүл өссө бүк ылбыта диэн этиэххэ наада. Онон бу Кенжебек манна куоракка кэнсиэрти кэлэ сылдьыбыта уонна бу ырыаны тахсан олус үчүгэйдик толорбута дии. Аха, Аскалоҥҥа баал, онно бу ырыаны биһи оҕордохпуттан то сөбүлээн истэр ырыабыт буолар буллаҕа Уонна дии. бу Кенжебек толоруутун олус диэн астыммытым. Хайдах эрэ бэйэтин биле тугунан истиилинэн бэйэтин айылҕатынан ыллаабыт олус диэн кэрэхсэбиллээх. Ону саамай үчүгэй диэн били акциянын акцияны олох Олох сахал саха киһитин ыллыырын курдук дьэ. Аха, саамай сөп. Дьэ, олус үчүгэй ырыаны олус үчүгэй ырыаны иһиттибит. Салкы төрдүс ырыаны таайабыт, таайар далын бар. Дьэ эрэ, баһаас мин буллаҕына эрдэттэ хэрэтэбин били истибитим гынан баран били ааттарга эҥин мөлтөх оҕус юм буолан ылааччы. Аха. Кастыбайт. Дьэрэ истэбит. Стоп. Хоспор мин соҕотоҕун чуҥкуйан олорон Эйигин илиибэр гитара. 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 Самай Долун Борисовка бал. Бу Варя Ларионова толорутугар гитара Ыллаа гитарам диэн ырыата буолар Айыы уола эмиэ биир саамай кыраһыабай ырыата буолар. Онтон Айыы уолун ырыата барыта кэрэ, барыта кыраһыабай. Онтон Варя Ларионова толорутугар ордук киэркэйбитэ диэн чорботон этиэххэ буоллаҕа дии. Салкы бэһис ырын таайабыт таайар Кланура. Кланура мин эйиэхэ сүрэхпиттэн ыалдьабын. Кэрэ буолар иннин диэки. Оксей. Биир саамай сөбүлүүр ырыам бу. Айыы уларыт. Кылануура кытаат. Ой, истибитим һэ, ырыатын аатын умнан кэбистим гынан баран. Айыы уолун, айыы уолун, айыы уолун бэйэтэ толорор. Һэ? Ырыатын аатын умнан кэбистим. Бу билин эппитим курдук, этэн аһарбытым курдук айыы уолун ырыаларын атын ырыаһыттар толороллорун биһи билигин таайабыт. Ол эрэн эн ырыатын аатын таайдаххына, эйиэхэ баал бэриллэ. Кэпсээ миэхэ доҕорум Сыыһа Аскалон. Уруйдубун. Уруйдубун. Гаврил Микаров ти? Бу Василий Еремеев толорутугар ырыата буолар сеп ырыаны истиэхэйгэр күндү көрөөччүлэрим. Олус үчүгэй. Туран үҥкүрүөххэ сөптө. Туран үҥкүлүөххэ. Аҕыйах секунда биэрэ. Мен эйин көрөм. Олус олус уһун проигрыштаах, аха олус уһун проигрыштаах, оны түкүттүк көрөөчүм көрдүгүт уолаттар олох үҥкүлээн тыган олороллор. Салкы билим бүтэһик бу категорияға бүтэһик ырыаны таайабыт. Таайар Аскалон Семенов. Дьэрэ. Оо! Бэйэтэ ыллыыр. Стоп! Ньургуйанна ньургуһунда. Мин биллим. Ээ, бырастыы гына. Да. Сыыһа. Алы гына. Дьэрэ. Хаддагара миэхэ үһэттэн күүс көмө кэллэ диэн санаатым. Осколон баҕас таайды баһалаах диэн санаатым. Дьэ бүттүм, дьэ мөҕүллэ дьиэбэр бардым диэн санаабытым. Бу кэлэн көннө диэххэ наада. Мичик гынна. Аха, бу кэлэн мичик гынна. Сыа таайахын онно. Аха, тоқ, ити өйбүттэн көтө көттө ду. Айыы уола репертуарыттан Кини? Кини буллаҕына Хайдах саҥарбыта дьо. О, дьэ, где бар, көтө алла. Өссө де истек капту. Суох. Хоқта. Баһалыста. Кланураға, кланураға шансы бере көрөкө. Бу долун тахал бэхтэ хаҥарар эти музыкабын умна кэбистэ. Мин бурда. Долун долун наһаа элбэхтэ саҥарарын бараларын муннаран Бүттэн көтөн истиэм. хаалла музыката. Чөрө салгыс диэхэ Истигит. Айыы уолун бэйэтэ толорутугар. Оҕо сааһым ойор күнүм мигиттэнэн куотума. Саамай Дьэ. Ханнык ким диэн ырыаный? Оҕо сааһым. Оҕо саас. Бырастыы Мин булана бу манна сордоон муннаан таайдыбыт. Сеп толуһун кимиэхэ даҕаны баал хомойуох иһин биэрбэппин. Ырыаты кытта тыаһаата, ол эрэн наһаа үчүгэй ыллаатыбыт дии. Аскалон ырыатын маны тутатына уу харахха истэн истэр олус үчүгэй. Онтон билигин бүгүн биһиэхэ Айыы уолун ырыатын толоро кэллэ ылбаҕай ырыалардаах талааннаах ырыа айааччы уонна музыкант, аранжировщик, Саха сирин баянистарын түмсүүтүн салайааччыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна Алексей Потапов Мин диэн ырыатын эһиэхэ анаан толоруоҕа. Мин чуҥпу хоспор олороммун, Мин соҕотох буолбатахпын, Мин илиибэр гитарам бар, Арахсыспат арыгыһым, Мин санаам хайдах баҕарарынан Ырыа айан ыллыыбын, Мин дууһам тугу кэпсииринэн Дьону кытта кэпсэтэбин. Мигин дьоннор кимиэхэ эрэ тэҥниллэрин сөбүлээбэппин. Ол да буоллар мин олохпор кимтэн да ураты көстүн суох. Мин санаам хайдах баҕарарынан ырыа айан ыллыыбын. Мин дууһам тугу кэпсииринэн дьону кытта кэпсэтэбин. Хоспор олороммун Мен соҕотох буолбатахпын Мин гитарам бар Арахсыспат Арыгыгын мен санам хайдах баҕарарынан Үрэ айан ыллыыбын Мин дууһам тугу кэпсиринэн Дьону кытта кэпсэтэбин Кэпсэтэбин Алексей Потапов! Күндү көрөөччүлэрбит Алексей Потапов айыы уолун мин диэн ырыатын ыллаата Алексейга барҕа махтал! Наһаа үчүгэй, олус үчүгэй. Биир тэтимнээх айыы уолун кыраһыабай танцевальный диэхин учулу да киһин күлүр эрчимнээх тэтимнээх ырыатын иһиттибит оннуттан маннык ырыаны истэ олорон маннык ырыаны истэ олорон киһи кыайан олорбот хайаатардаан тэбис тэҥҥэ туран үҥкүлэһиэхтээххин дии саныыбын онуттан күндү көрөөччүм эн күөх экраҥҥар аллараа ырыа тыллара тахса турдулар биһигини кытта тэҥҥэ үҥкүүлэстин ылластын буола диэн сэрэйэбин. Онтон биһиги бүгүн сахалыы ырыалары иһиттибит, сахалыы ырыалары ыллаатыбыт, тэбис тэҥҥэ эһи биһигини татаайыспыт буолуохтааххыт, баалларбытын көрүөххэйин. Ким хас бааллаах эбитий? Төһө долгуйаҕытый, доҕоттор? Долгуйуу баар. Долгуйа. Ким ким кыайда буолла? Мин кыайдым диһанымын. Аскалон О, мен олох бэлэммин. Дьэ, дьэ, дьэ. Махтал олохтун сахабыт сирин олохтоохторо. Махтал олохтун күндү истээччилэрим. Истиҥ махтал болуктун. Наачыгай Аскалоҥҥа эҕэрдэ. Аскалон бүгүн киэһэ сахалыы ырыаны саамай билэр кыттааччы үрдүк аатын эн ыллын. Аскалоҥҥа тохсун ытыс тыаһа. Дьэ күндү доҕоттор, наһаа үчүгэй киэһэ буолла. Ыҥырыыбытын ылынан, бу биһиги түһүлгэбитигэр, студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал буолуохтун. Оннуттан хас биирдиигитигэр айар үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэр баҕарабын. Ырыаҕыт ыллана ыллам ырыаҕыт ыллана турдун. Бу үлэҕит таһаарыылаах буолун, оннуттан атын үүнэн эрэр көлүөнэлэргэ үтүө холобур буолуҥ диэн алгыс тылларбын Эттэҕим буолуохтун, онтон күндү көрөөччүм, эн бээтинсэ ахсын биһигини кытта бииргэ буоларгар эйиэхэ махтанабын. Кэлэр бээтинсэҕэ бу бириэмэҕэ көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри!